Dan selamat berjumpa Ibu Bapak atau para pengunjung sekalian. Sebelumnya kami dari grup Gagar Mayang melangsungkan acara hiburan ini. Terlebih dahulu kami mengucapkan selamat datang dan selamat bertemu pada malam hari ini. Para hadirin dan para pengunjung yang kami hormati, pertama-tama kalinya juga kami dari Gagar Mayang tidak lupa mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada para pengunjung, kepada para hadirin yang mana pada malam hari ini memberikan atau punya kesempatan untuk datang ke tempat kami dan sekaligus pelungguh atau para pengunjung bisa menyaksikan acara pertunjukan kami. Para hadirin dan para penonton yang berbahagia, kami dari Gagar Mayang tidak lupa juga mengucapkan kepada ketua penyelenggara yang mana pada malam hari ini yang telah berkenan untuk mengundang kami, dan alhamdulillah pada malam hari ini kami bisa hadir, kami bisa datang ke tempat ini atas kerja sama dan atas dorongan daripada pimpinan kami. Nah, sebagai acara pada malam hari ini, kami dari Gegar Mayang akan mencoba untuk mengangkat sebuah kisah lama yang berjudul Sili Naye. Terima kasih dan selamat untuk menyaksikan. Ah, kan tari tabur empat ras kudu. Perkenalkan, nama saya Bangkol. Mana dengan bawa? Mana kena balong tu? Sabalong, sabalong mata kena melong. Araq mauq ngembuq kanak bebeaq oleh tu dengan kawan. Jangke selalu goyaq kayuq kance senine. Senine bodi, ya Allah, bodi astagfirullah. Mue kesut gigi congaq. Ye saq tulen-tulen bodi alif. Mana betis, mana ipung, saya tidak tahu. Syukur. Aduh, ah. Dah kepah dulu. Bilang lah ya. Di. Aneh. Ini agak kebes selalu entah. Lelah berembun kayu ngatap dedam. Enggak doang mun pipi yang papasan lu doang. Apa udah pen? Dengan tu momon-momon. Nilai. Apa? Ah! Kau. Rasa. Eh, tahu ni gerak. Asyik. Tidak jongah-jongah. Banget. Eh, jadah. Eh, jadah. Apa? Apa? Dendeq semalam lalu jadah aku, para tunah lalu aku nu berari kance kamu terpaksa. Jauh. Lah singaq. Engkepi memperkosa. Aneh, aneh, aneh. Kamu nantang. Eh, sai nantang? Aku tendok-tendok si petoes. Baik, penilai. Betok keliputan. Sebenarnya lu arah. Ini pada. Dipilih. Mati. Ini sehat. Aja lah. Ya, angkat. Apa? Eh. Nah, ni, au. Rokok susah. Berembe kan susah. Mako, ndeq mau nalan. Ih, dah sing aku mending mau nah. Dengan. Lamun dengan mame harus dikai. Dendeq sai dalem doang memboyang. Araq papan semenu. Aduh, menilal. Nangis aja. Burung. Ai, saq emboyang udara. Pada turun. Mun sandela tu misi. Mun sapuntan doang. Mai. Arwah. Tahu kakak. Biar minum nanti mabuk arwah. Nih, ape? Wah, udan tenumpuk. Au. Talet makun ndeq kemau. Eq sandaq mojok dengan lain, wah, belum tentu melaku. Aku sandaq. Timaq bayoq-bayoq aku. Betul. Nah, Jadi, ya kebilin ojok Malaysia. Enggak doang jalan keluar. Oh. Momot, momot. Terus? Momot, momot. Ndak sengaja tahu ada momot, tahu lalu berselikur. Sen. Lagu sekali lalu, lagu sekali lalu. Apa nih? Dari sekali? Kesekian seaq, kedua seaq, ketelu seaq, keempat ini. Seaq itu masih buat mantok. Lo jak mantok aku jadi. Peres, peres. Ini angkat nih. Ya. Ya, ya. Saya, saya. Anak itu saya, anakku. Alah, buat dia, alah apa? Aduh! Eh, lengoq uning, ya, kepilih ke Malaysia. Au. Momot-momot jadi anak. Tahu pendek momot. Angkat au, malik anak saq salaq jari saq sekeq nu. Au. Saq kene mame ndeq, kene nine ndeq. Au. Dia ndeq nangis, dia cuma tidak dengan nangis. Kolak dipeluk, kolak. Gedung. Ha. Kau, nani mau baju darah? Ih, kasih lama batik kirim kepeng ke aku. Oh, tenang, masalah kepeng mun araq rezeki kirim. Lamun jari senine harus bakti oleh mame. Eh, masa dia tahu kan dia bakti? Ah, apa pun suruh harus bakti. Au. Ah, lama. Lama. Kan dulu. Nani, ya kau kena masih yang bakti. Ya, nanggung di, meh, lama. Bakti mame. Eh, pilih mani. Au. Lah, sino kime. Sino kime. Au. Iya, boy. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jawab boleh. Arah. Eh, nani jabai ninde anak. Terus, baik. Iya, dari minggu muli ini. Lamun ndeq perangan saq ni jaq wah. Ya, anak jatah. Solah-solah. Muni menu. Ya, lamun ie doang muni, buroq kejaq pemalas dia. Sumpah wae, kalian ada begabah. Aku model. Kami nanti diturutin anu, ah. Lele, kan? Hah? Ada, oh, uni. Woi, aruan baik tumpung. Sumpah wae, kalian buroq pemalas dia. Dia diturutin anu, kamu dan para manusia jaga. Kena-kena kita dino. Mele, mele. Kena-kena kita mampu. Mele, mele. Mana aku barang? Dia ada. Bawa, bawa, masih. Bilang deh. Woi, waktu, waktu. Aku tak ketawa. Dia ni kalah, dia akan, dia akan. Buah bayi ya, kembi, kembi. Oh. Musuh kesoh kayak para-para nana. Iya, udah ni. Batu-batu ni. Aneh, aneh, iya. Aku kurang sebelah kalah nu. Hah? Betul tak? Hanya ada dia kan? Au. Jangan dua selain masih pendek. Saya adalah sebagai pengabdi yang sudah lama sekali mengabdi di bawah pimpinan Sang Gusti. Selalu merasa bahagia dan ambil alih daripada tugas-tugas masyarakat. Hanya sebagai pengayom masyarakat. Kamu juga Togog, Semar. Hamba Prabu. Mungkin kalian bertanya dalam hati, kenapa kalian kuundang ke Balai Paseban Istana? Ampun, ribu-ribu ampun, Paduka yang mulia. Justru karena itu hamba telah hadir dan sekaligus untuk menunggu kehadiran Paduka. Ingin tahu apakah maksud dan tujuan Paduka untuk mengumpulkan kami sekaligus rakyat-rakyat Paduka yang mulia yang berada di wilayah Kerajaan Daha ini, Paduka yang mulia. Baiklah. Jadi sehingga aku memanggil kalian semua dan yang aku ingin tanyakan pada kalian berdua, karena kalian berdua adalah Mahapatih di sini. Tentunya yang ingin aku ketahui, perkembangan di daerah kita yang tugas itu telah kutitahkan kepadamu, Togog, selaku panglima perang utama di Kerajaan Daha. Mungkin adakah yang barangkali akan kamu laporkan atau bagaimana? Paduka yang mulia, menurut pandangan hamba, dan selama ini juga hamba selalu mengabdi di bawah pimpinan Paduka yang mulia. Semua wilayah Kerajaan Daha atau Kerajaan Paduka yang mulia, baik dari pelosok atau desa-desa kecil, bahkan dekat istana, semuanya dalam keadaan aman. Walaupun saat ini suasana di wilayah kita ini memang dalam keadaan mungkin dikatakan masih kering, masih jauh kekurangannya daripada irigasi, terutama untuk pengairan sawah-sawah masyarakat kita yang masih banyak kosong. Apalagi kita lihat di samping istana juga masih kering kerontang, sampai saat ini belum bisa ditanami. Oleh karena itu, hamba sangat mengharap pada Paduka yang mulia untuk bisa melihat, untuk bisa bekerja, untuk memberikan masyarakat-masyarakat khususnya di daerah ini untuk bisa disampaikan, disalurkan air ke sini, Paduka yang mulia. Baiklah, Togog. Jika semuanya itu yang kamu tanyakan padaku, baik. Tentunya yang terjadi di alam ini, atau di saat ini, seharusnya kita bertanya pada diri kita sendiri. Kenapa hujan tidak kunjung turun? Coba kita berkaca pada hal itu. Nah, itu jawabannya. Nah, jadi sekarang bagaimana dengan kamu, Semar? Ada juga yang ingin kamu sampaikan, silakan. Begitu pun juga dengan hamba, Kanda. Ini dalam pertemuan. Dengan Kanda Togog, hamba pun begitu, Kanda Gusti Prabu yang mulia. Baiklah. Putra, putra. Sakit dia. Lebih netral. Saya tidak dikewang, saya santai. Cek doang ke baik. Nah, yang penting aku senang mesaq-mesaq, sok menurut kodoh dirimu. Raden, sampailah Raden. Aneh nyanyian diri. Dancing-dancing nang diri mana? Kemana kamu ngobrol batu?